Everybody, welcome back with the Plat. The Platypus is the name. Today is the day. So if you're watching this on the VOD, I know you're probably thinking, Plat, why would I watch you watch this when I get to watch it myself? Because if you watch me watch this, you get to pretend you're not watching. It's easier to pretend you're not watching this alone? I don't know. Is this going to be exciting? I think the answer is no. I think this is going to be a major dud of a patch, but I hope that they don't hold everything for 2.0, that there's something good today. I'm in my underwear, don't worry. It is 5 a.m. That went live right on time. I mean, it's almost like they planned it in advance. How you doing? I'm doing good. Hey, yo. So I'm going to do this, and I'm going to take notes. And then I can't find my fucking mouse. And then we will, that's all I'm doing today. All right, time to open Notepad. Hope you guys are having a good day. So it's not going to be like a long stream. I do have to go to work in under 2 hours. And I only slept for 5, so. But still. The 3rd minute stall by plane. Please do not play anything from the patch. From the last patch. I know that I think they have like an internal goal. They have to make it an hour by filling it with bullshit, but I really hope they just make it a half hour instead. There's gonna be so much filler, bro. This is filler. I bet they introduce like some sort of like they start hinting at wind going to be in the story. They remind us that she exists. Maybe not though. Maybe it'll just be not until 2.0. Plagues. I mean, I like that intro. They're fun. I don't know who this is, but I like them. MC, thank you. Master of Ceremonies. Alright. Who cares about people that voice people, though? I'd rather just have the literal developer of the game. Not only do I not mind being a guest or a co-host, I'm contractually obligated to. Level 70, let's go. What's good, Perp? That's me. How you doing, Joseph? Having these P5X official streams in the middle of the day is so good for European. Yeah, but having it at 5 a.m. is... I mean, it encourages me to wake up early, which is probably a negative. But, you know... Everyone gets to have their own thing, alright? I get Gamescom in the middle of the day. You probably get it at like 9... whatever. I don't know what I'm talking about, like 9 at night. Brag about the gacha you just pulled. Yeah, let's do it. I've never even considered playing on a tablet. That does sound kind of fun. Whoa. Dev account. 3 5-star weapons. I've never even seen. I've barely even seen 1 5-star weapon. そうなった時はもうしっかり進行今後よろしくお願いします。すでに私もちょっと亀裂入ってます。ここでBan this guy from the live stream. He's the only one I like so far. He is like a
I think he's really. I don't know why. I like his energy, man. I'm also. It is. I know that this is going to be annoying to hear. It is 5 a.m. So I will not be as vibrant. I'm not gonna be like on this guy. This is the guy that delivers all the bad news. I'm excited he's here. I don't know if I've met this person. The development producer. I don't even know what company these guys work for. Do they all work for like just Atlas, or are they working for Sega or Blackwing Studios, or? はい、私は開発パートの方を担当しているんですけども、今セガアトラスの開発チームはですね、グローバル Sega Atlas, okay. 含めてのメインとサブストーリーの作成、 The main and side stories. 欧米版に向けて、バトルですとか、あとは都市生活のゲームバランスの調整をしたりですとか、あとは演出ですとか各機能のクオリティアップといったところを担当させて。 So there's a development team that just develops main content and the like the story content basically. ありますので、アップデートですとか新しいキャラクター情報についてこう実機プレイも交えながら詳しく今日は説明させて。 Live gameplay. Oh, could it? I hope it's of an older. I hope it's of old content. Maybe I should be more positive. Let's wait till they disappoint us to be negative. Okay, the letter. 皆様からいただいておりました意見の回答ですとか今後の運営 The letter. について詳しくまとめておりますので、ぜひ皆さんご覧になっていただければと思います。はい。で、本日なんですけども、運営チームの酒井さんが来れていないんですけども、はい。ちょっとやっぱ改めてその運営も開発も共通点 Bank gameplay incoming. Please no. その可能な限り本当にそのグローバルとでその同じ体験を皆さんが Region specific enjoyment for players. 日本欧米版での独自の楽しさですとか嬉しさみたいなところをきちんとお届けしていきたいと思っておりますので、引き続き一度務めてまいりますので皆様よろしくお願いいたします。 Okay. Oh, they're just saying like, hey, our people were mad, so we made things. Hopefully, I mean, it seemed like a W letter, honestly. It does kind of remind me of the mini game from Yakuza Like a Dragon, where it's like, I'm sorry, you know. To be fair, there are people playing P5X that haven't heard of Persona, or that haven't played Persona 5, which is crazy to me. 様々な情報をいち早く皆さんに親しんでもらうようにお届けするそんな番組でございます。では早速なんですが、今日も今日とて予告状が届いているということなんで、明坂さん読んでいただいてもよろしいでしょうか。 Alright, today's calling card. New feature, Mindscape. Ooh, Trial of Thorns, yes. A new route added to Metro Desire, that's exciting. Honestly, some content, and then some bullshit. That sounds kind of fun. I should, I'm gonna quickly take a screenshot of this. And then we will continue. 詰まってますね結構。なんか待望のものもあれば、よくわからないものもあります。確かに聞いたことないフレーズが何度か出てきましたけども。Tell me more about Mindscape. じゃあ早速アップデート情報行ってみましょうか。It better be an entire RuneScape version of the game inside of the game. 何からいきますか。はい、ではまずイメジャリーのご説明をさせていただければと思っております。イメジャリーさっきね聞いてなんだこれだってなってましたけど、聞き慣れない言葉。これはどんなものになってるか、もう早速聞いちゃう感じですか。もちろんです。はい。でイメジャリーなんですけども、今回プレイヤーランク55番。いや。カイドルの新しいプレイヤーランク55。で主人公のワンダーにだけ今まで育成要素のスキーマというものがあったんですけれども、こちらのカイドルバージョンというふうに思っていただければいいかなと。Okay. I don't know what the hell schema is, but I know what it is in the game, but I still don't know why it's called that. Invoking an image. So is this the level 80 boost? という意味合いの育成要素になっております。育成要素っていうことは今のカイドルたちも It's a growth system. That means Phantom Idols become even stronger. You'll be introducing it. Okay. 10 times 10. はい。というわけで早速ちょっと実機の方移してまいりましょう。じゃあゲーム画面お願いします。
People love grow systems. 先ほどお話しさせていただいた通りレベル55 This is a person that plays every day, you could tell. This is an account that plays every day. Completely capped out on your social energy here, completely capped out on your energy here, and completely capped out on your Phantom Thieves. And every single thing has an exclamation point / pop-up. This is a player, bro. でまずなんですけれども、はいよいしょいつも通り回答 Level 55. 画面を出してですね、でキャラクターを選ぶと There we go. We get a fancy new button. They even have room for 2 more buttons in the future. で開けてみると、はい、このような形です。ちょっとやっぱ主人公のスキーマと似たような雰囲気かなと思うんですけども、 This is exciting. はいで今こちら解除かとなっておりますけど、この右から左 Let's go. にかけてですね I'm gonna add some notes そ here. れぞれパラメータ上昇のボーナスというのをどんどん開いていくよう Schema, な style, system. ちなみに How far is this end? スキーマみたくリセットとかはできるんですか？あ、これねリセットは I ない don't んですね。 I was gonna put the time 考 markers, えな but がら上げてった方がいいそうんですねですね。。はい。ただポイントは結構どんどんもらえるよう but な don't worry. The system is designed that you'll keep earning points as you go. We'll go over the details a bit はい later. Okay. で、右からスタートしていきまして、育成のポイントを消費して、パネルを開いていく。 This should be easier to. It should make it also easier for the Phantom Thieves then to get to that 90 threshold. でSP 上昇はい開いたという感じでこう順番にこう開いていくという内容になっております。はい。 From right to left. I wonder if these, if they're character specific or they're all pretty generic. 1個開いたらそれで一旦完了という感じになっていって、これをどんどん左に向けて開いていくというようなゲームの内容になっております。はい。 And they get more expensive, I'm sure. これが用意されているので、結構な量。はい。なのでお気に入りのキャラクターをどんどん開いていくのか、それとも全キャラクターまんべんなく開いていくのかみたいなところはちょっとこう One of their 皆さん thresholds. ちょっと遊んでいただければなというふうに思っております。 There's probably a few character specific 倒 ones. せないって言ったら補強のためにそれに強いねそうですね。はい。属性の子を上げるとかもありですねとかもあ。りかなと思います。うんうんでもちろんこちらなんですけども、その解除の素材 It's 自 okay. 体はですね、こう左に行くほどどんどん It seems like a chore to me. It doesn't necessarily sound particularly fun. はい、どんどん大変にももちろんなっていくので、はい、頑張って好きなキャラクターを上げていくのか、それともこういろいろまめなく開いていくのかみたいなところはこうちょっと迷いながら遊ぶような感じになるかなと思います。 I mean, I guess I'm in. 素材の使いどころもちょっと考えておきたいですね、これは。 Where the filler at? Exactly. Yeah, this is too much. They're actually talking about shit right now. あ、そうですね。はい。ちょっとこの素材、この星屑のかけら Stardust shards. こちらについてもどう獲得するのかというのをご紹介させていただけ Please ればと have 思 it い be ます。 obtained through not energy. I'm sure it'll be energy, but I have so not fucking enough energy right なん now. かより豪華なやつがあると思うんですけども、こちらはさらなる発展要素になっておりまして、これちょっとこのバージョン 1.4 ではまだ開放されないので、今後のバージョンアップにご期待くださいという内容になっております。いいですね、もう早速この先のことを見せていただけるんですね。 So it looks like you don't need to rush to level 80 still, because this is not the level 80 wonder どこで things. もらえるかというと、このベルベットルームの試練の方で獲得 Velvet Room Trials. Let's go. Kage is gonna max this out day one. はいもらえるとこありましたっけ？で 1.4 からここに星屑のかけらを獲得する画面というのが追加されますので、 Stardust し shards. ていただくとこのように Kage's almost done with 今取ってお this. りますベルベットルームの試練の星がいくつまでクリア Oh, and I wonder if this resets every それに応 season. じてかけらが獲得できるというような仕組みになっております。じゃあ今もうクリアしてる方々にもあ、もちろんです。はい恩。恵がある。へ I'm gonna max. We're going so hard on this. その1回だけもらえるというのではなくてですね、え毎日 Every day? この星まで行っていると、例えば星30だったら毎日20個もらえる。 That's actually really fun. 36だったら毎日24個もらえるという感じで、より深く攻略しているほどたくさんもらえるという仕組みになっておりますので、はい、ぜひこちらちょっと攻略の方を進めていただければと思います。 Okay, これは farmable 嬉しいですね daily. 毎日もらえるんですか？はい、毎日もらえます。へー New currency is obtained daily based そうですね off 明日 velvet になりますけども、はい、 trial できるだけ早く progress. じゃあ皆さん今から回してもらって。でこちら昨日開放されて Let's レベ do ル it. 55までなっていればかなりはい個数多分もらえるところまでは試練の方クリアできるようになっていると思いますので、はい、ぜひいいところまでちょっと星を進めていただければと思います。うわーいいですね。はい、じゃあこちら I feel bad for not pushing this. こんな感じになっております。はい。はい。で以上がイメージャリーのご説明になります。松中さんありがとうございます。 This is the thing. I don't like new growth systems almost い ever. ただきましたけども、 But- 星毎日もらえるってことですね。頑張ってやってたら。 But the good thing is, if there's content to use it on, 明坂さんの
プレイランクだって毎日どれぐらいもらえそうですか？あ、ちょっと見てもいいですか？はいはいはい。試練でしょ。あ、えそっか、試練に行く前に出てるのか。星の数でねもらえる数。そうですよね。ベルベットルームの試練193って書いてある。193? That's not that bad. 大きな声出ちゃった。193っていうと松永さんどれぐらい？はい。190個超えてるとですね、毎日128個ずつ。やったー。やったー。一つずつ開けていくことが多分序盤はできると思います。はい。よかったじゃあ開ける順 Let's 番 go. I'm excited to do that. どのキャラ I think it is actually a pretty fun way to like get a little daily reward for something you get to put in a bunch of characters it'll kind of never end, but you're always making that progress. But I hope the game is too easy right now, so I hope they add something a little bit harder to do with this new challenge mode. はい。でこのような形でですね。 What did I take a screenshot of the updates? Okay. 毎日獲得をしてイメージあり That's cool. でI'm actually like this is a fun little thing. I'm like a little bit of a negative Nancy when it comes to progression systems because I don't like characters never feeling like they're done being built. Like, oh, a character that I had considered done now has to do a shit ton more for me to like consider them done. I kind of like they're done. I put them on the shelf and I focus on building new characters. But this is kind of a fun thing, I think. It depends on what's in the Mindscape itself. そうですね。そうですねって言えちゃうんですね。ありがとうございますね。はい。はい、そちらを鑑みてやはりその育成に関してその退屈する時間を作らない。 Oh, so they are including it much earlier. Okay. 楽しいなというとをちょっと感じていただけるようにということで、早いタイミングでアップデートの方を入れさせていただきました。で、あとまたこの毎日もらえると。Having this content available earlier also means players can earn more Stardust shards over time, which is good. Yeah, I mean, sure. ちょっと前倒しの今回実装ということをさせていただいております。で、まあ今2ヶ月ぐらいですので、まあ大体5 5 months early. まあ攻略途中の方でもおそらく7000個ぐらいで攻略進んでいる明沢さんみたいな方であれば多分1万個から1万5000個ぐらいは普通にちょっと得というか、はい。たくさん獲得できるのは It seems like it's a free-to-play currency. I mean, getting 15,000 more is good, but すごいもういろんなこと考えてらっしゃるんですね。その7ヶ月早いって結構 I'm still gonna use most of it on every new character I pull, right? 前倒しで入れさせていただいて、で、いや本当にやっぱある程度進んでくるともちろんその一気に上がらなくなってくるんですけども、やっぱりこう毎日ちょっとずつもらっていって、それでまあキャラクター確実に強くなるんだなっていう感じでやっぱすごく It is. This is cool. ある日ね、 Let's go. Also, 5 months earlier. Earlier. Expected to. Yeah, whatever. 7K more. Let's just put 7 to 14K more. ありがたい。ありがとうございます。はい。これは我々の楽しみです。はい。 Mindscape. I'm excited about that. I mean, ありがとうございます。 I'm becoming more positive on it because I want it in the game now, and so that's a good sign. 何の話を聞かせていただきましょうか。次は茨の試練。 Trial of Thorns. Please be something that kicks me in the dick and tells me I'm a punk. なんか恋愛要素だったりするんですか。人妻を奪いに行きます。茨の道。だいぶトゲの激しい茨ですよ。もうねえじゃない砂笑顔で。危ない危ない危ない。All right. 実際な I am excited. I mean, it's called a challenge mode. Battle content. でこちらの茨の試練なんですけれども、今回プレイヤーランク25から参加できるイベント形式の Player rank 25. Okay. Yeah, I mean, if you're before 25, do you even need anything? You got too much content to do already. はい、こんな感じですね。 Powerful bosses. Let's go. Okay, challenge mode. Custom difficulty. 難易度高い感じ。でもこれちょっとすみません。スライドだけじゃなくて Yes. 見たいんですけど。確かに。こちらの方も実機で今日操作して見ていただければ。 That looks いい fun. じゃないですか松永さん。ありがとうございます。はい、プレイで説明をさせて。 It does require stamina. It's daily, and it gives incentive to push Velvet Trials. It exactly. It's a big W just in like design. I think it encourages you to do content that's already in the game to get a daily reward that you don't need to spend resources on. はい、こちらに茨の試練というのが登場いたします。で、こちらをタップすると。このような感じで Look at that, 1,600 red gems. はい。 2 poles. Let's go. 初の男いますね。はい、そうですね。トランペッターの方は本作初登場のボスキャラとなっておりますので、ちょっとどんな攻撃をしてくるかとかはぜひ本番楽しみにしていただければと思うんですけども、今日はなのでアスラ王をちょっと
画面説明に使わせていただこうか Okay, なと show me, show me, show me. Are they cooking? They're kind of cooking. This has been, so far, this is fire. If they don't shoot themselves in the foot at some point, fixed difficulty and custom difficulty. I'm so excited. Max custom difficulty. We're going to do it live on stream. I feel like I could stream this game again at 1.4. I started playing WoW Classic, unfortunately, but モードではですね、チャレンジがいくつか、今回はチャレンジ8まで設定されておりまして、 Okay. でこのチャレンジが何かと言いますと、 unique conditions, the bod characteristics. バトル効果というルールが表示されます。で、今回このチャレンジ1では So normal is easy as balls, hard is going to be easy as balls, and then nightmare might actually be some challenging. 修復時4属性のダメージが下がってしまうみたいな縛りみたいなものが表示されております。で、これがですね、チャレンジ2だとちょっと変わっておりまして、はい、属性がチャレンジだと火炎氷結電撃ですみたいな感じでですね、ルールがどんどん変わって Almost a full 10 pull in gems. That's not bad to be honest. Yeah, I mean it's as a spender, I tend to care less about the gems because it's like such a small percentage. I feel like of what I actually get, but it is still nice. I don't ever want to diminish that. ハードはレベル50、そしてナイトメアモードはレベル80。 Oh, so that's the wonder currency, weapon currency, huh? はい。 74とかでも結構 Don't shit the bed. There's no way they can shit the bed at this point, こ right? ちらのルールをどんどん攻略していくわけなんですけれども、本当にこれチャレンジごとにですね、様々なルールが設定されております。で、そうなるとですね、やっぱ適正なキャラクターが持ってないよということがあるんではないかなとそうですね。思います。で、こちらの画面左下見ていただきたいんですけども、こう使用キャラ編成というところがあるんですよ。これをですね、 Thieves for hire option. してチャレンジの方を進めて Honestly, I don't really mind information or not information on this. で、編成の方を進んでいくと、なんとここに使用というマークが出てると思うんですけど、 Oh, 本当だ。キャラクターをレンタ you ル could even they'll even give you characters. なっております。ですのでこちらのモードではもしキャラクター足りないようであればキャラクターをちょっと Well, I mean that's kind of fun. You get to try out Yumi and stuff or Yui. ありがたい手に入らないのも全員使用みたいなのはできたりするんですか？いや、それは多分あんま面白くないのでまあそうですよね。でも2人まではいけるってことですね。はい、そうですね。そうですね。じゃあちょっとバトルの方進んでみましょう。 Looks like you could still use すいま two. せん、難易度すいません。難易度ミアにしちゃってるんで。危ない危ない。ハードによいしょ。 We'll do something nice and easy that they're guaranteed to win. Oh, from friends in game? You think so? Maybe. Wow, look at that, Joe. I know Kage watching this is laughing at them right now. Fucking laughing at how weak their characters are. バトルも通常通りのバトルが展開してまいります。で、 You know that they're devs because they play on 1x. バトル中は他のモードと違ってバトル中のミッションみたいなものはないので、あとは勝てば OK。 No special missions. You can just focus on defeating the enemy. Oh yeah, っていうのは書かれてたもの以外はない。はい。 that's so. I like content that's just about beating stuff. Not everything needs to be a fucking get the highest motherfucking score, bro. なんかははい、このまず最初の視点の人数が減るとアスラオに合体すると。 They merge into the Asura King. Well, 通常出てくる視点のよりも、人数が多い状態でアスラオになってしまうと。ちょっと同時に倒すとかかなり難易度が高いかなというふうには思っております。超ナイポロですねそれは。 I forgot. I didn't realize she danced that slow. I forget that I play on sped up. It becomes so normal that you don't remember that they're being sped up. 攻略のポイントになってくるので、そこをうまく意識しながら同時に倒せるかみたいなところを楽しんでいただく形になるかなと思います。まさに茨の道。 I will say, if your goal is you want to take them down all at once, Yui may not be what you wanted. 弱点のが最初ないので、ないのか。はい。なんで染めてもらっても一緒っちゃ一緒です。あ、一緒。はい。じゃあどっちかというと全体攻撃をみんな持って同じだけのダメージを与えるくらいの。 It's like, yeah, we want to strategize about killing them all at once. Let's bring Yui, the most single target damage character that exists in the entire game. ちゃんと使用のメンバーもかなり強いですね。あ、そうですね。はい。こちらもレベルそれに高いキャラクターが借りられるので。 When Yui goes off, though, she does look kind of crazy, doesn't she? She attacks. It feels like she attacks 30 times a turn, even though it's probably 味方になってほしいな使用の。 4, 5. Like she probably attacks 7 times in a turn or something. Or
at max. Well, 1, 2, 3, no, 4 times in a turn at max. はい、ここで倒したこの異変レベル、このルールの数によってのレベルがあるんですけど、 Let's このルールを go. クリアしたよというと、これちょっと特徴なんですけど、取得した効果と I do like that. So if you put them all on, if you do every single challenge on Nightmare mode, bro, everyone's gonna marvel at how big your penis is. 先ほど難易度固定でしたけれども、はい、カスタムの方ですね。 So far, though, difficulty seems very modular. で、 0 out of 58. このような形でですね。 And we don't need any subtitles. Oh, here we ルー go. ル自体をもうプレイヤー側が選ぶことができるという感じになっておりまして、例えばこれをタップしますと、さっきの時刻点の HP がアップするという効果が選択できるようになると。でこれは1だと安定と書いてあるんですけど、これ2で動揺、3が暴走というふうになってますけど、例えば3の暴走の方を選ぶと Let's go. 80% HP boost. あとシールドも 100% ついちゃうというような感じですね。こうより難しいものに自分でカスタムして選ぶことができるよう Can に you なる。 select them all? You must be able to select them all. でこのルールの方を設定していくと、このレベルが You could earn better rewards. I forgot there was rewards. This is the thing. I'm just excited to have content to do. より高いものを攻略することによって報酬がよりレアな報酬が獲得できるというようなゲームになっております。で、あとこの鍵マークがついててもいいと思うんですけども、こちらの鍵マークが Okay, so we gotta clear everything on fixed difficulty, and then come back and go ことによってどんどん big dick mode on the custom. まずは固定モードをクリアしていろんなルールを集めていただいた上で、より難しいものに入れ Okay. カスタムモードで入れていただくというような What's this called? ゲームの Thorn になっております。 of battle. Boss stages with fixed そうですね。 and custom difficulty. 全部マックスにしない What っていうことは are なかなか the ないので、なのでやっぱ rewards? コツとしては自分がやっぱエースとしているキャラクターにやっぱ有利なようにルールをうまく設定していくという感じですね。なので例えばさっきの呪音属性が苦手とかだとやっぱジョーカーいられないなってなるので、あそこの部分のルールは安定もしくはつけないみたいな感じにしてしまった上で、それ以外の敵の HP 上がるよとかは暴走レベルにしちゃうみたいな感じで、自分のエースキャラクター I mean, this seems fun. I like this kind of stuff because it's just gonna be. Here's the issue: if it's too easy to do every single one at the same time, 結構ありますね。これをちょっと器用に選んで、これだったら攻略し if it's gonna be too easy to put them all on, that will be annoying. So I hope it's difficult. になっております。じゃあ回答とご相談な感じですね。はい。 Thorn レベル trials. が同じでもバトル効果さえ変えてしまえばクリアできるかもっていうかもという感じですね。へあ、ちなみにチャレンジするのところになんかコストみたいなの出てないですけど、もしかしてHP というか1日のコスト的なものはいらない感じですか？あ、そうですね。これは何回でもチャレンジできおる。コーヒーなしでいける。いける。 Let's go. I mean, I would have been upset if they said there was a currency you need for this fucking thing, but こっちにしてこっちにしてみたいなのを調整しながらいけるところを探すというような楽しみ方も可能になっております。I mean, I'm excited for this. This looks like this kind of looks like a lot of fun. 全部これカスタムしようと結構大変ではあるんですけども、一個ちょっとご安心いただきたいなというところとしましては、はい。よいしょ。こので実際もらえる報酬なんですけれども、 As for the actual rewards, you could earn most of the rewards just by clearing the normal and hard stages. Okay, so that is kind of nice, right? Oh, that means not even the nightmare stages. That means if you're like player level 50, you'll be able to clear pretty much everything. に関しましても、異変レベルが一定までである程度そのチケット的なところは取れるようなバランスになっております。はい。優しい。 Okay, let's include that. そのナイトメアかつレベル高い Majority of rewards are obtainable. 栄養的なものですとか、なかなか手に入らないその刑事カードに設定 Look at that, a unique badge only for the high level nightmare. Are attainable player level 50. However, some rewards are We're doing the super hard content.
かりいろんなことを考えてクリアした時の Currency for new wonder セット weapon ハマったなみたいなところを shop. はいぜひ楽しんでいただけたらなと思います This is good. ご紹介ありがとうございます。はいありがとうございました This is good for me. I'm very positive. This is my favorite live stream they've done so far. It's not even close, honestly. 行きましょうか。はい。じゃあこれは私が読ませていただきますね。お渇望メトロラインの新ルート追加されます。 I like Metro of Desire too. はい。タイトルは読みましたが詳細は松永さんお願いします。はい、ではスライドをお願いします何が来るんだろう。はい Let's で go. 今回なんですけども新しい路線では遊びのルール Metro of が Desire is 新しいものになっており Well, ます it's called で the 前回 Metro の of 路 Hope, 線ですと I guess, バト because ル of the new 中に track. こう敵味方なんていうか全員ダメージが入るようなギミックが入っていたと思うんですけれども、今回の新ルールではスキル攻撃をするために、刻印というものが溜まっていって、You gain a mark, and once you accumulate enough mark, you can unleash a powerful AoE attack. I wonder if that's how many instances of damage you do. 両者バーンってなるとかっていうのはなくなるんですね。はいで、もちろんそれに合わせましてゲーム中に出てくるお守りなども全部変化しておりまして、新ルールで、コンボを Cool. They mess with the charms. Hopefully, maybe it's not just the two, but maybe they made the burstful one not so OP. 改めてですね新しいセッティングを探しながら進んでいただければと思っておりますこの守り集め楽しいんすよ。 I mean, that is 4 new ちょっと bosses. 強化とかもできるからいいですよね。先を見てどうにしよう I かな。 wonder how they expand the rewards for it, or if it's just not at all. あ、本はい当だ。そうですねでボスキャラの方も更新されておりまして、前回も4種類いたと思うんですけれども、今回ヤマタノオロチ、前回の一番右にいたボスキャラ辛かった。あいつが強敵だったんですけどさ、あれは持ち越しで今回も降りつつ、はいあいつが3番目に下がって残り It must be. I feel like it would be hard to be a hype man. Like I'm not good at this. You know, listening to them say it's like the bosses are new. What? You know, I'm not good at that. 腕に覚えのある方チャレンジしていただければと思います。はい。で前回もなんですけども、ヤマタノオロチですとか、この一番右のボスキャラを倒さないともらえない報酬というのはほぼない内容になってますので、もちろん遊びやすい。 Okay, so there's almost no rewards. ジェムなどの報酬の方もそれぞれ追加 Jewels. はい Okay. 新しいお守りを獲得した時の Metro 全て更新されておりますので Metro はい of Desire というふうに思っております。 update. はい。 New ありがとうござい routes. ます松永さん。ください。さあそして宇田さん。 3 new bosses えー plus 新街道が rewards. 実装あると伺っておりますが。はい、もちろんです。 Oh, now we get to talk about the update. This is fire, bro. This is fire today. This is if they could manage. I'm excited for 2.0 suddenly. ではティザー PV をご覧ください。どうぞ。 I will get these high schoolers drunk and groom them. I am the Phantom Thief Thebe. Thebe? Thebe? 全力見せてあげる。ごめんなさい。まさか近くに人がいたとは思わなくて。カクテル言葉ってご存知ですか？ I am hoping we can get her up to rank 17. I still need to buy her that fucking fancy ass watch バー though. テンダーの仕事は目の前のお客様に一番ふさわしいお酒を出すことです。 A mocktail, huh? 裏には一緒に踊りましょう。 I am wondering how they'll add a guild boss that she's specifically good at, or if they will. 椎名さんのバーは通いてえ。いやーなんかもういろんな情報を早く聞きたい。改めて今ね登場しました椎名さん、もうキャラとしては Where are my subtitles? Thank 登 you. 場されているということなんですが、もう秋坂さんは出会いは出会いは果たしたんですけれども、あらはい。ずるいですよね。まず最初ドジっ子からスタートするんですよ。あ僕まだ入って But then a bartender with a bit of a sexy side, a character who balances charm and cuteness. Did she come off as clumsy? The literal dancer, juggler, performative artist? I don't know. She didn't come off as clumsy to me at all. ずるいってなっちゃいました。色気とドジっ子となんかイメージ結構お姉さんな感じなんですかね。そうですね、お姉さんな感じです。はい、年上に26歳。 26. Yeah, she is older. 結構年齢差ありそうだなワンダーさん10個くらいありますそうね。ですね、10歳差ですね。はい。年上 Wonder is 16? At least tell me he's 17. そうですね、ドキドキしますね。はい。宇田さん、はい
年上のお姉さんいいですね。いいですよね。とてもいいと思います。はい。ものすごい食い気味に来てます。あら、はい。はい、そうですね。で、シナジーではですね、はいバーテンダーを務める大人の女性という。 She was juggling 3 bottles, yeah. そしてカイドルはというあそうです話はいだと思うんですけども、今回カイドルのイメージ PV 用意しております She ので drops a drink? ご覧ください。 Yeah. But that's because she's a high performing artist. I don't know. That's not clumsy to juggle 3 bottles. Maybe. カクテル言葉ってご存知ですか？花言葉みたいに。 I'm just gonna pretend Wonder is 24 for the rest of my life. Me, I don't like playing a 16-year-old. 16-year-olds aren't cool, and Wonder is cool enough. 一番ふさわしいお酒を出すことです。 This is a cool little intro video, though. 二人の一杯を。 She does have an all-out. Oh, we already saw her all-out attack animation because all the navigators have one, even though they never do the final hit. 大切りです。 It's probably hard to show off navigators. I kind of wish navigators were all free to play. はい、君のためのオリジナルカクテル。もちろんノンアルコールね。君といるとびっくりすることばかりだから、そのイメージで作ったんだ。名前は Imagine the concept of a 26-year-old trying to fuck a 16-year-old is definitely making me uncomfortable. But なんか as me as a 33-year-old, she's the most waifu girl for sure. ちょっと良かったですね。いやもうそうあんなんされたらドキドキしちゃうよって思って、よくサラリーマン平常心でもらえたなって思ってました。確かに。最後作ったカクテルワンダーに入れてました。そうですね。なんでですかね。なんでワンダーなんて。あーなんでしょうかね。もうこれいろいろ教えてください。もう聞きたいことしかない。 I wonder why it's called that. All right. では改めて椎名優美の紹介をさせていただければと思います。スライドをどうぞ。はい、椎名優美、カイドルとしてはフィービー、そしてペルソナデュオはウラニアです。はい。 She uses a cool cane weapon. I like that. をやっている大人なキャラクターとして描かれていますが、 I guess she doesn't use a weapon at all, but I mean, you know what I mean. It's a cane. 大人です。 Why is it a cane? 静かで落ち着いたバーテンダーのイメージではなくて、どちらかというと Shouldn't it be like a shot glass or 非 something? 常に活動的で、しかも妖艶な大人の魅力を持ったキャラクターになっています。しかしその上で役割としてサポートキャラになっております。はい、サポートです。はい。 But since they add her as a navigator, they could just add her again as a combat damage dealer. They just probably wanted to start selling some navigators. The personas in the game are always sick. Their art style kind of blends together for me. They don't feel unique enough anymore. And I know they are, but そしてですね、なんと the thing is, in Persona 5, like 3, 4, and 5, the characters' personas feel very like symbolic of like actually like their characters' inner desires in some way or something. Like, you know, they feel artsy. These kind of just feel like they're designs that are just like kind of nifty designs. ゆうみちゃんはお姉さんっぽさと可愛らしさを両方兼ね But I don't dislike it. 魅力的な女性だと思います。あとバーテンダーとして勉強熱心なところも素敵だと思います。お姉さんっぽく振る舞いたいけれど I recorded a lot of lines for Yumi, so I hope you'll enjoy hearing my voice. とても可愛いゆうみちゃんなので I hate this kind of ぜ stuff. ひそういったギャップを楽しんでいただ I きたい think なと this 思います might be like a Japanese culture 大人 thing 気のペルソナシリーズに出演できてとっても嬉しい to like です。 really care about voice actors and really kind of care about them making statements on stuff or like the voice actors playing the game and stuff like that. I could not, like, I don't care at all. ありがとうございます。もういろんなこと気になってしょうがないですし、いいですね。もうどんどん知りたい。これもうなんか性能とかも今日教えていただけるんですか？どうなんでしょうね。ちょっと。はい、もちろんです。椎名優美のバトルシーンの動画も用意しておりますので、こちらの動画を Another ご覧ください prepared video. どうぞ。最高のショー見せてあげる。 Support character, さあ手番よ。 ultra attack abilities.
We've already looked at her stuff, so don't worry, I'm kind of a pro. 真に明治よう知れなさい I like the song though. Oh, it increases their max HP also? 裏に Wait a second. Did it say it increases their... 裏に Increase one ally's damage by 1% for every 230 of her attack and their max HP. I wonder how much their max HP goes up for. That makes me wonder, is like maybe I could finally use this on on Soy. 裏に Elemental attribute. Maybe this would be good on fire 裏に or on Key rather. I think she'll be really good with Key because she's going to be really good with the fire team. 見とれちゃった Thing is, she's only skippable if you're not in a top 10 guild, but like all the guildies that are like fighting for the top spot, she'll like be the secret to the highest 下にい number. っぱいスキルだったり解説あったじゃないですか。椎名さんの動きが軽すぎて全然見えなかった。確かに全然もうああだって目離しちゃダメって言われてましたし、はいごめんなさいもう一回丁寧に教えていただくこと可能ですか。 I mean, it sounds like she'll be really good with like Anne and Key. Increasing damage is better than increasing attack because not all characters scale off attack, so I actually do like it. はい でまずなんですけども、シーナのロールは She's got her the Uranus. She's got the Uranus persona there. お願いします。でここからですね。はい。でまずはシーナだけのこの独自要素カクテルについてちょっと説明させていただければと思います。はい。でまずこの意識ゼロ、要は基本性能の部分なんですけども、 Tailor-made. スキルを使用するときカクテルを消費して味方に様々な Do Japanese people read English pretty well on average? Like, are they taught to read English? 8大きいですねかなり。 I would believe it because their schooling system just seems to be 10x the quality of our schooling system. They seem to be a much more educated population in general, honestly. こちら画面の右側で説明させていただき Because I'm trying to decide if this is what it's going to be called in our version or like if this is the Japanese version they're showing. このフレーバーを3つ獲得するたびにカクテルになります。要はその仲間が3回攻撃するごとに1杯カクテルが作れるというふうに考えておけばいいかなと思います。 So yeah, she's going to いい be ですね。同じ属性のフレーバーが多ければ多いほど she's going to be getting high schoolers drunk. Not even high schoolers. Like the 16 is like a middle high schooler, not even like a バトル中に a senior. 椎名さんバーテンダー濃いね。能力かなと思います。でもちろんこの良質なカクテルを作るほど強力に効果が発動するというような内容になっておりまして、これは具体的にちょっとスキルの方でご説明させていただきます。聞きたいです。はいはい。では次のスライドお願いします。 Okay. はい。ではまずスキル1のご紹介 The です。 fire team, yeah, 誘惑 we を would 得る have thought. というスキルです。 Tempting こちらはですね build. はい。味方全体の攻撃力を I mean, this is, I'm going to try to skip ahead a little bit because こちら3はい。まあでもこれ I already have a video on this. I mean, I don't know about the percentages, right? って言ってもやっぱり仲間が3人なので、基本的には一旦に1つ Like, yeah, are these buffs? でそれを使って I don't know. 基本の運用になる But it's still like kind of. 素晴らし I い。 do like this little chibi version of her, the Funko Pop version. はい、続きましてスキルに魅了のステアというスキルです。こちらは味方単体のダメージを When they deal damage to a foe, they restore their own HP. That might be good for. The thing I keep thinking about Key because that one thing that said HP, which is silly, but it does kind of make me think. Key's not Key. I think Key's good, but it's true I haven't used him in a while. But I mean, whenever something is weak to fire, I bring him. あ本当だ。うわオーダーメイドに格上げされるという感じですね。いいんですか。はい。なんでこのスキルを使うことによって、なんていうか And you get to upgrade him. That is kind of cool. I do like that. 質も上がっていくという。 She gets to upgrade the if you make a bad cocktail. It means this is the skill you use if you're using like multiple 上がっ elements. てるからそうですね。オーダーメイドの効果がはい。へえ強っ。 Wasn't she supposed to be buffed? She is, and so these are probably buffed. But I don't know. I don't know the numbers.
はい。でこの最後スキル3が活力のシェイクというスキル。こちらは So unless they specifically tell me what was changed, I'm just not going to notice until I do more research on it later and do a follow-up video. But again, I have to be at work in an hour, and so I'm not trying to pay attention to stuff I already went over. オーダーメイドなら 120%、スタンダードなら 100%、ベーシックなら 50%。 Only reason to pull Phoebe is for high scores. I agree, but that's the only reason to pull any characters currently in the game. There's no reason to pull like Makoto unless you're going for high scores, because there's no content that needs her to exist. But right now, the only reason to pull characters is for high scores, because like the free-to-play characters and 4 stars can clear all the content. But maybe now that the Thorns is coming out, you won't. Maybe the 4 stars won't be strong enough. Although I bet they will. 長くなりましたけども、カクテルは十分に貯めて味方の火力をめちゃくちゃ上げられるというまさに大技という感じになっております。1.2 にさらに 1.2 っていうことがあり得るってことですか？あ、そうです。クリティカルダメージははい。I wonder if increase the allies' critical damage is new. 優勢になっておりますので、さらに 1.2 倍みたいな感じにもなります。とんでもない強さですね。Well, that's nearly 24%. このクリティカルダメージアップもう想像以上に効果ありますので、まあ V ですとかモントなどクリティカル効果 Bowie or Mont. So they're definitely good. They go with the code names. いや、これ素晴らしいですね。I don't like that Yui's code name is Bowie. It just sounds like a parody of her own name. どういう順番で使ってどうカクテルを集めていくかみたいなところが非常に使って楽しいキャラクターになっておりますので、はい、そこをぜひ楽しんでいただければと思います。All right, I mean this is cool. SP 回復は最初の1だけ。あ、いや、これ全部全部使っても SP 回復しますので。うっそー。はい、なので本当に長期戦に SP recovery is so lame. Maybe it is like necessary to have a little bit of it, I guess, but like I think I've run out of SP maybe twice in 2 months, right? 武器もちょっとご紹介させていただければと思っております。いいんですか？お願いします。はい、次のスライドお願いします。シーナと合わせて登場します。星5 Leo and Leon? Yeah, exactly, right? はい。この武器なんですけれども、攻撃力の上昇に加えて、このスキルでカクテルを1つ消費する Weapon information. Okay. 全体にランダムな効果を1つ付与するという能力がありまして、その能力というのは Increase attack, increase damage, increase crit rate. It's a great 5-star weapon, honestly. But I don't think it gets good until you had 5 copies or something. はい。で例によってもちろんいいカクテルであるほど効果が高い。Did they make it guaranteed? スタンダードで 100%、ベーシックで 50% の倍率になると。They made this guaranteed, right? 1 second. Let's take a look at Pride Win. I don't know what it's called. Sorry, I will support you in the future. Okay, no, this part. Reduce the cooldown time by a turn. Okay. But it looks like it's guaranteed. 消費することに時期のクールタイムが一旦短縮されるということで、スキルのクールタイムがあるんですけど、それがさらに短縮されるという効果もついております。クールタイム短くなったらまたさっきのカクテル獲得の、ね、スキル2を使ったりとかして、そうですね、どんどん各、はい、スキルを打つ間隔も短くなっていくので、パーティーの火力が大活躍する武器となっております。120に120かかってさらに 120% ってこともあり得るってことですか？ This sounds like this makes R0 like way better. ちょっと数字を細かく計算すると多分ややこしいんですけども、とにかくやっぱいいカクテルをたくさん You're allowed to spam emotes. Nightbot's just being a dick. I don't feel like banning Nightbot. という非常に強力なサポートキャラクターになっているという感じでございます。はい、一旦ちょっとはいご紹介以上になります。バーテンダーの So it seems like they buffed the weapon. らしく。まず性能で我々酔わせてくれますよ。ありがとうございます。確かに、いやカクテル大活躍ですわ。大活躍。これ技術もいかんなくね、もうバーテンダーらしさも発揮されているということで、いや素晴らしいバトル性能。ね、でも新しいカイドル、やっぱりよく使うためにおすすめのパーティーとか知りたいんですけど。知りたい。はい、あるですか情報。はい、おすすめパーティースライドも用意して。Recommended party comps. It's going to be the fire team.
right? で And then the 彼女は nuclear 同じ team. 属性のフレーバーが集まると効果が劇的に上がるということから属性を揃えた編成のパーティーをおすすめ Yeah, but do you really want to use her with the Makoto? Don't you like the character that puts all that cares about the flat, like, you do like 2.5% more damage against characters that have elemental attributes and stuff? Maybe not. というところでちょっとご紹介させていただいておりますへもちろん元葉とユイみたいな電撃パーティーとかも活躍しますし、はい属性を染めていくことによって非常に威力が上がっていくキャラクターになって She seems like she's going to be good in the fire team. And maybe the curse team, right? Because you run Joker and Ren. もちろんですはい And then maybe just run a support. Like, if you run Leon, he never attacks, right? So はいワンダも含めて属性を揃えるというところをちょっと遊び it makes the weapon no longer forge fodder for other weapons. I think that is true for, yeah, the first copy is way better. はい But it means dupes aren't nearly as important. リリースされている中国アジア版とのキャラクターの性能の調整について松永さんからお話をいただけるということなんですが、ちょっとこれ伺ってよろしいですか。はい本作なんですけども、はい先行する中国アジア版のそうリリース時と比べて結構多く Which isn't necessarily a positive. Buffs aren't necessarily consumer friendly. 包調整がされているというところもあって、はいでこの点ちょっとその Keep that in mind. 先行するアジア版との違いみたいなところは多くご質問いただいていることもちょっと多いので Balancing policy in more detail. 詳しくご説明させていただければというふうに思っておりますでちょっとスライドの方お願いいたしますはい、本作 P5X の I want to read this. The characters in the Japanese Western versions are given buffs according to the following policy based on their initial release. To reduce power gaps between characters, to encourage more diverse party strategies, to improve overall gameplay experience. Yeah, the policy is to have you spend more money. If a character was weak enough and didn't make us money, we want to make them stronger, so you're tempted to spend money. In line with this policy, characters will be further adjusted from their latest versions before being added to the Japanese Western versions. We will continue to implement them. Okay. キャラクターの魅力をより強く感じてもらえるようにですね Sure. 各キャラクターの活 Sure, 躍 sure, できる sure. 場所が増えて、パーティーの戦術を広げるという方向でキャラクターの性能の方を向上させてもらっております。で具体的には We're trying to make easy 戦術的 skips, に not 基礎的 easy なスキルです skips. とかプレイフィールが良いスキルというところの長所を伸ばす形で挑戦の方を行わせていただいております。で先行する中国アジア版のリリースしたタイミングと比較しますと、このバージョンアップので出てくる新キャラクターなどだけではなくてですね Main characters like Lufel. Let's go! Make Lufel, get rid of Lufel's second skill. Make it something really か cool. なり強くなってるっていうことなんですね。はい、そうですね。で、ただその、はいほぼ全キャラクターというのに関しましてはその先行する中国アジア版の初登場時点と比較してというところの話になっております。というのはその中国アジア版自体も運営中に途中で情報調整と行っているので、そういう意味ではある意味その、 Okay. 中国アジア版の最新版とほぼ同等の強さになっているというキャラクターが多い。 Makes the skip even easier. Well, we don't know if that's the only buffs that they さら did. になんですけども今回の日本欧米版に関しましては一部のキャラクターについてさらにその最新 But 版 that does definitely seem to be a buff. させていただいておりますそうなんですね。やはりその日本欧米のユーザーさんやはりペルソナシリーズをすごく長く遊んでくださっている方が非常に多いと Okay. Many longtime Persona fans would be playing 工夫によってクリアしていく Uh-huh. その RPG 的な遊びというところをより強く感じていただけるようにした through thoughtful strategy. Sure. Okay. We've strengthened the characters even more. 今ガチャの方でも登場している誠に関しては自分自身でその状態 She had a heavy reliance on Vino due to how her special mode worked. こ Okay. れによってですねその長尾も非常に星4のキャラクター強いんです She still does, かなり but ちょっと当 okay. 時その編成がこう2人セットで使うのが必須に近いバランスだったというふうに我々は Maybe they 考えておりましたの did で make it こちらは so まあ it's 長尾 it's still も best も in ちろんいいん slot ですけれど though. も長尾なしで自由にその編成の Okay, アップ so they made it so she's a little more というふうに自分自身で状態以上増や self-reliant ことによってバランスを変更しているというような感じでですね遊び方の幅が広がるような形で日本欧米版では追加の挑戦の方をさせていただいているという形になっておりますそうだったんですね。じゃあもうそのパーティーの幅としては結構広がってるっていうことなんですね。そうですねも各キャラクターこういう組み方もできるのかみたいなところをうんできるようにというところを目標にいろいろな情報調整の方をさせていただいておりますうわいいですね。 Not necessarily. キャラクター使えれば使えるほど嬉しいですからね、こちらとしては。助かりますね。ということはあれですか、今回もう実装される椎名由美さんも Why don't you buff frickin' Tomoko then, man, or whatever her voice actor is here? 挑戦の方をさせていただいておりますので今回ご紹介もさせていただければというふうに思っておりますではスライドお願いします Increase aspiration from 6 to 8. The following effect has been added. One cocktail will be upgraded when activating. Oh, and the A1.
Okay, these are awakenings. Who cares? This is fake. This makes it again. This is if it's on the weapon and on the awakenings, this further increases the skippability because you feel even worse when you get the only version you're going for. に関しまして先ほどご紹介させていただいた、全体 SP 回復量を6から8に、情報調整させていただいております。もともと6だったんですね。そうですね、はい。I mean, they're good buffs, but it's for like it's for people that spend thousands of dollars on the A6. その長期戦になるようなコンテンツも非常に豊富に用意されているゲームですので。I mean, the A2 is good. The A1, the A1 and A2 are both good as well. より高難度のコンテンツにもでも活躍できるようにフィービーの方調整させていただいております。But getting from 6 to 8 SP, I don't fucking know, bro. アップさせていただいておりまして、よりその汎用的な活躍がしやすいように、意識についてはちょっと調整させていただいているという形になっております。では次スキルの方も。From every 250 of attack to 230, so maybe you don't need the 5,000 attack. Okay. Yeah. From 250 to 230, 8 to 8.7. So it's way easier scaling. Every 230 of attack. Increases targeted allies' critical damage. I do believe that part was new. I don't remember that. スキル3に、用意されております。このスタンダード以上のカクテルを2つ以上消費。I mean, that's all. I mean, let's be fair. There's a lot of buffs. クリティカルダメージが 20% アップすると。最大で 20% アップするというこちらの効果なんですけど。A lot of people get awarenesses over time. Maybe. Like, there will be people that do. But even if she goes into the standard banner, it'll still be like when you pull on a banner, you have to lose a 50-50 most of the time. And then you have like a 1 in 8 chance to get her, probably. 1 in 7, something like that. So it's like, it'll still be super rare to ever get even one copy of her within a year, probably. Like, it'll probably take, I don't know, maybe 8, 9. I think it'll take like between 3 to 6 months after she comes out in the standard banner for people to start getting her on normal. But someone will. But I think for the average player, it's still like very, very difficult to get. I mean, these are good buffs. They buffed literally every single thing, right? They buffed all 3 of her skills, her awareness 0, her weapon, her awareness 1, awareness 2, awareness 6. So every single aspect of her character got a buff. There's nothing about her that's as weak as when she came out initially. I don't like her style. I don't like Navigator that just increases damage. I think is kind of a boring way to do it. But she's probably the best Navigator in the game, right? There's nothing about that. I feel like that's pretty objective. Like, is she worse than Puppet? Is she worse than the other dancing chick? I doubt it. 55% からスタートしてカスタムによって 100%、 改造によって 100% まで上昇していくというような内容だったんですけれども、こちら改造せずに獲得した瞬間から 100% クルータイム短縮の方が発動するというふうに修正の。Is there 20% crit damage? I mean, they made the scaling way easier. 5,000 attacks, a lot of attack. If you don't need that much attack, then you get to invest it in other aspects of her. I don't know, like you can increase survivability and stuff of the team with buying your stuff. I mean, it's not that big of a deal, but I mean, it is still, like, it is a lot easier to hit those caps. But I mean, yeah, skill 1 is better. Skill 2 is better. Skill 3 is better. I'm not, I mean, I will pull for her, but I'm not going to. This will be the first character I don't get for sure, I think. 各キャラクターでその気をつけさせていただいているのはやっぱり使って気持ちよさ、使って楽しいっていうところをやっぱとにかく感じているようにというところ。They gotta hurry the fuck up, man. I gotta go to work. ターン終了時に敵が持っている。Wait, what's this? Are they going over the buffs that they gave her last? These are, we already know these. 変更されております。これによって何が起きたかというと、そのなんでしょう。誠が自分で属性以上をつけなくても上がりますし、
あとその元々の方だと殴った瞬間 I feel like just super min-maxy to the point of making the team tankier. はい。 それもちゃんと変わる Maybe, but still hitting 5,000 attack is, or whatever it was, is still not easy to hit, I don't think. はい。仲間が属性上つけてくれても I don't think, like, my Joker has 5,000 attack. ぶち切れやすくなったという感じだったんですああ確かにすごい切れてますすごい。うんちの誠すごい切れてすぐ相手をこうめまい起こしてくれたりとかするんでくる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 ってなってくれるんで助かってます結構ボス戦で3回4回ぐらいぶち切れるかなそう This seems like, 誠に続けってみんななってます this seems like a, these are the things we already knew. 強くなってたんですね。はい、そこが気持ちいいキャラクターになっているかなというところと、はいちょっと先ほどもご説明させていただ We've きま already been at an hour. ビノとセットにしなくても十分活躍できるようなバランスにさせていただいたことで結構幅が広がるというか、うんうんうんこの P5 So this has got to be the end, right? I don't think there's going to be anything そ else. こでこういろんな組み方ができるように Well, here is what I took the screenshot for in case I forgot. これはね No, there's still the new synergy. うんうん。ね、もう昔から知ってるよ愛するキャラクターがこんなに強くなってるんだよっていうのを知って He's over やっぱ 4K at level 70. 強くなるっていうパワーワード結構響きました今。 I mean, an extra 1,000 is still a lot to get. まあファンとしてもはいちょっと喜んでいただければなという I don't know. I don't think it's nothing. I think maybe the cap is gone also. Maybe it can actually get more than 5,000. They didn't include the cap there. こちらですお願いしますで、ルフェル、キャトルですねはいで、もともと回復役というような位置づけだキャラクターだったんですけども、今回火炎属性の特徴である炎上を増やしやすくなるというところ A purely a healer to fulfilling a role of a debuffer and support attacker, そ sure. の攻撃役ですとか、あるいはそのデバフをかける役、サポートアタッカーとしても活躍できるようになっております。で、今回 Yeah, but he still is like just. I'd rather run Minami pretty much always. But I mean, I guess he has a literal role. Buffs. Here's his buffs. We've described. が狭いというところもあって、火炎属性パーティーを組もうってなっても最終的には入らないようなバランスだったんですけども、今回こうすることによってきちんと火炎属性で染めたパーティーを作った場合は、全キャラクター Well, what did they change? Did they change cattle? キャトルが入るような形にできればというところで、挑戦の方をさせていただいております。はい。いと考えてもらってるんだ。確かに私も染めパーティーで使ってますキャトルや普通に強いですよね。強いですはい。結構活躍どころがあるかなと思いますので。Or is this the same when the game came out? 次は誰だ？で最後に西森春菜、はいイドルですね。でもともといわゆるサポート性能を生かしやすいバ Now, are these buffs that they're doing, or are they saying that these are buffs that we've done in the past and they're different? キャラクターだったんですけども、こちらも今回遊びやすく調整をさせていただいております。というのもその元々がですね、そのスキルで消費するというリソースと、ハイライトで、その効果を These are buffs that they already did, right? The resources required to activate her skill and highlight buffs are separated. They're whimsy and so these. There's nothing new being added. This is just saying the game launched with them more powerful. ハイライトを打った時にそれがあればあるほどその効果が上がるみたいな感じのもあって、そうするとそのハイライトを打とうと思ったらちょっとスキル使えないなみたいなタイミングがあったりとかっていうのがもともとはあったんですけども、これちょっとやっぱサポートキャラとしては使いバフ効果を引き出しやすいキャラクターになったかなというふうに考えております。こういったちょっと細かい調整の方もさせていただいてお Well, りま yeah, す。 because this doesn't sound like they're actually doing buffs on these characters. That they're like, oh, we look at us, we've done this. 今日は3キャラ紹介させていただきましたけども、本当にほとんどのキャラクターに対してそれぞれこういった調整の方をさせていただいておりますので、はい、いろんなパーティー組めるようにしておりますので楽しんでいただければと思います。なんか知れてよかったです。すごいいろんな情報があって、めっちゃいっぱいあったね、ゲームとして気持ちよさかなりマシマシになっていると。はあ。これちょっとキャラも強いだけじゃなくていろんなね魅力がまとまってる。Okay, did they? This is so unclear to me. まとめ情報あれば見ていっていいですか。 This might just be the language barrier, but I still don't know. はい、スライドお願いします。はい。はい、そうですね。なかなかと結構いろいろ情報があったんですけど、とりあえずこれを覚えてってくれれば大丈夫だというちょっとまとめさせていただきました。新島誠に関しては単独での戦闘力がアップし、よりブチギレやすくなりました。 They're having a small content creator giveaway for a free Phoebe. I haven't seen that. That's kind of cool though. サポートとして使いやすくなりました。はい。はい。西森春菜はハイライトが使いやすくなったと。この3点。Well, I want to know what the fuck they're buffing, bro. They said every character? Oh my god, if they buff Sumi, he's going to be the most powerful character in the game. It sounds, it's still unclear to me. Sounds like
they buffed most characters. 素晴らしい。ね、星5だけじゃなくて Was 星4でも unclear 途中で if かかるの new がわかりま buffs す。 そうですね。はい。 or buffs キャラクター差別化されてるのもありがたいですね。 from day one that are different めちゃくちゃありが than たいので、はい、 CN 本当に楽しみにします。本当ありがとうございます。ありがとうございます。はい。そして修正を受けてですね、バトルへの理解が深まった。もうそんな方が多いんじゃないでしょうか。 a terrible さて explanation. 今回からカイドルとして戦う How am I gonna find out what's different? 追加要素がある。本当ですか、宇田さん。はい、あります。 Did you miss nothing? It's been incredible. It's been the best live stream they've done. バトルのもう一つストーリーなんですけども、1.4では椎名優美のシナジーに追加がございます。はい。 Yumi Shina. Who is that? Is that Phoebe? はい。 Yeah. ありましたね。 So maybe we can get her up to rank 17now. 番組のコーナーでプロフィール当てした時にヴァンパイアって言って Sick bench for me. Sumi is like literally already like in the top 5バン characters. デーダでございます。シノのシナジーは 1.3 で追加されましたが、はい少し大人な雰囲気の物語になっておりまして、シノの魅力的なキャラクターも相まって Maybe info will be pushed out later and we'll have answers. That's what I'm hoping. That's what I'm hoping. I still got to record a YouTube video to go live こちらをご覧ください。 ASAP. So I'm hoping this fucking ends, bro. はい、シナジーのランクが上がるにつれて皆さんの選択肢では恋人関係になることもできます。いやー、恋人来た。 Oh, getting her completely hammered is the romantic one, and being friends means you guys have a respectful conversation. 例えばシナジーランク17でミルクティーなどの一部アイテムの作成時に 50% の確率で2個同時に作成することができるなど。 Okay, so we can get her up to rank 17. That's priority 1, maybe. ぜひ進めてみてもらえばと思っております。あ、もうそれも強力ですけど、結構このスライドのね感じも強力なシーンじゃないですか、なんか。確かに It's easily their best update so far, ユミさんが見れたりするんですね。 in my opinion. へーって。うわー、えさっきのワンダーのシーンも出てくるんですかね。すごい気になる。ああ、そうなんですよ。このカクテルはの下りですね。ねうわー、楽しみだな。じゃあこれは引き続き楽しみにさせていただきつつ、はい以上シナミのご紹介でしたが、なんとシナジーシナリオに関してはさらに新情報があるんですか。はい、そうです。1.4 I need them to hurry up. I wish I could. I wish that they release this at a, like as a VOD so I could watch it 2x. 動画を用意しております。こちらどうぞ。 Oh, this is Chord, right? It's gotta be. There's no way the girl with the guitar isn't Chord. でもいざ始めようとすると歌いたいって気持ちがしぼんでいくみたいで。 What's milk tea? That's the marathon energy drinks, but the light ones. It gives you city life progress. You have to buy them from the grocery store and then craft them. That's like the whole point of her synergy is she gives you the drinks that allow you to do more city life days. I don't like her. 君に一番伝えたいこととか。 Where's all the dudes, bro? Are they only adding girls to the game? ちょっと残ってることを教えて。 I mean, they added. めちゃくちゃ気になるじゃないですか。 What was the order of release? I don't remember, but it's been like Marion, Yui, そうなんですね。 Makoto, Phoebe, 渋谷でよく見る and あの子ですよね。 Fox ええええ and then Chord 弾き語りをしているあの子です。 is coming next. 多いんじゃないかなと思います。はい。はい。そう、チュートリアルで渋谷 You don't craft them. You hold them until rank 17, then you craft 歌ってって言うんだけど them. いつも歌わないのでちょっと気になってました。はい。そうありがとうございます。簡単にあらすじの紹介を。 Is it literally just only girls they're adding? 竹坂さん読み上げお願いしてもよろしいでしょうか。 You won't have a male for 4 more patches? That's so fucking lame. Like, I mean, I guess there's just a bunch of waifu lovers. But again, this game did come out in CN first, and CN likes their waifus even more, I think. Like, everyone loves, every culture loves the waifus, but I believe it's like a really big deal. Like, there are games like, you know, you could read like forums or whatever where people are like, I won't even play a game if they release male characters and stuff like that. 果たして彼女の音を渋谷に響かせることはできるのか。
I don't care about there being female characters, but I do kind of care about not being male 踏みか characters. せることできるんすか。ねえどうなっちゃうの？どうでしょうね。はい、ありがとうございます。そうですね。このキャラクターですけども、一般的に音楽をテーマしたドラマってとてもエモーショナルで熱い。Dead on Arrival, unless you pulled Fox. Yeah, I got Fox. Fox is like my favorite. Fox is literally my favorite of the Phantom Thieves. その上ですね、ペルソナの魅力の一つはやはりサウンドですので、そのサウンドの良さも相まって最高に楽しんでもらえるんじゃないかなと思っております。いやー、そうなんですよ。もう本当に。They do that like. そのシリーズを音楽最高。Is that a thing that they do professionally, or is that some way where you're just talking to people? You do that. この音楽に関してなんですけども、シナジー Where, の because like when he says stuff, he'll, に関してなんですが、 you know, he does that a lot. Is that something that's like expected of like when you're in a presentation setting like this, こう堺 and it's like it's a way of showing respect to your audience, or is that more of a way people just communicate, or is it just an individual thing? Is he just do that? 流れでですね、楽譜の追加が今行われるという予定になっております。ちょっとそこも楽しみにしていただければと思います。どういうことですか。はい、ちょっとスライドお願いします。はい。 Like compared to a lot of gachas, this game has a lot of male characters. But I've played the gachas I've played have had a lot of male characters in general. はい。 Like Octopath COTC, I feel like had quite a bit of male characters that they released. Also, Dragon Quest Tact just released Monsters, which was awesome. はい、楽しんでいただければと思いますす。ごい今ですら It's a Japanese 結構楽しませてもらっているのにこうもうすでにいっぱい曲ありますもんね。そうなんですいい曲が。フルコンボが間に合わないって思いながら戦ってます。結構増えるんですね今回でも。うんうわー、ありがとうございます。 You think it's a personal いろいろ教え thing? ていただいて Okay. といったところで、今回改めて今回 I ですね always pull more on male banners. Always. はい、更新内容を振り返っていきましょ Is that weird? It's not weird. You're allowed to be straight and like male characters. You're also allowed to be gay and like male う。 characters. If you think, I think male characters look cooler. I don't care about characters that are cutesy or cozy nearly as much as I care about characters that are like badass and cool. だいぶ、いうんやこれはなんか明坂さん的にこれ一番気になっているなっていうのありますか。そうですね。イメジャリーで、はい今カイドルたちを強くできるっていうのも魅力的ですし、はい渇望メトロ Okay, ラ I ー think メ we're ンの done, その right? 新たな敵も結構気に Please, なってますね。 please let me go so I can go. I have to get ready for 気 work. になることがありますが。 And I'm gonna record a YouTube video before. Also. 内容ではないんですが少し先の内容を。 Okay, sneak はい sneak ご紹介 peek. させていただきます Okay, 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 okay. 夏ですね。夏ですね。はい。夏といえば、そう水着でございます。はい、皆さん刮目せよ、こちらをご覧ください。やってまいりました。なんと9月下旬に飯島誠の水着コスチューム販売開始予定。やったーやったー夏だ。9月下旬、俺たちの夏は終わってね。やったー来たぞみんな。夏どうしたんすか。見たことない顔しますよ。いや、 All right, we're done. この All right. 夏に盛 Okay. り上がる男性陣に対してもですけれども、なぜともこじゃないんだと。ともこの前に誠ちゃんが来るんですね。見たいですね。もちろんともこちゃんも我々はお待ちしておりますし、はいはい、改めて情報としましてはこちらはいジョーカーやね、北川悠介の出自衣装同様ゲーム内ショップにて自在権益を獲得可能。 No, I just I can't care. It's too lame. Listen, I've said it once. I'll say it again, just so it's clear. I think it's fucking weird to put underage girls in swimsuits and then sell them. Now, I know the age of consent in Japan or whatever might be different, but as an American, I find it weird personally. All right, I'm not saying that you have to find it weird, but I'm not into the whole swimsuit stuff for children. They're drawings, yeah, but they're children still. Like, I don't like. I'm not saying it's immoral or it's like evil, but I think I'm weird out by it. I'm like, okay, I'd rather have a Vino swimsuit and a Phoebe swimsuit, like the 28, the 26-year-old and 70-year-old characters. It's fictional characters. It's not Haruna. Queen looks like she could be 20, but she's not. She's 16. Or like whatever. I think it's weird. All right. You don't have to think it's weird.
I think it's weird. All right. That's just my stance on it. I think it's weird. I don't really like it. But also, like, I always dislike that kind of stuff. I don't even like that they're 16 in general. I kind of wish it was like I wish everyone was in college or whatever. But like, it just, like, to me, it just seems like you're going to sell swimsuits for characters. Just sell swimsuits for characters that are above the age of consent. But in Japan and China, the ages of consent are different. So it is probably in those versions, but I don't have to think it's, I still think it's weird. If they said Vino was 16, would it be weird for you? Vino's not 16. She's 75. Well, that's like some weird, I don't know what your argument is there. If it's weird if it's a 1,000-year-old dragon girl that's clearly in the body of a 7-year-old, I think. So like, like the lolly stuff, but she's not really 7. She's 1,007, 10,000 years old. They announced a creator program right now. All right, let's find out. Show me the premiere. All right, I actually do have to go to work though. I don't have time to finish this. So I'm going to go. I got to get ready for work. It's a misunderstanding. Age of consent is only for underage / other underage. I'm not sure I understand what you're saying there. That sentence. But either way, guys, much love. I got to go. I got to be at work relatively soon here. I got to leave my house in like 15 minutes to a half hour, and I'm going to try to record a video first. So much love, guys. I'll see you on the flip-flops, and I will be streaming this as soon as the content goes live, probably tomorrow after work because I have to go to work tomorrow. Anyway, peace out. I'll see you guys on the flip-flops. Bye!